Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê êpul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang mđung asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, hruê anei drei ƀuh kơ klei ktư̆ juă phung knŭk kna Yuăn klin anei dih. Snăn tar ƀuôn êlan boh nik lŏ ktang hĭn dơ̆ng mơ̆ng hruê 16 mlan 1 thŭn 2024 anei kâo ƀuh ƀuôn sang kâo bŏ ling khan Yuăn klin yơh. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Čư̆ Knia hlŏng truh kơ ƀuôn Thă Prŏng, hlŏng truh kơ msĕ si anôk phat kđi anăn, tòa án lưu động dŏ ti ƀuôn Lê Bê anăn, msĕ si đường Nguyễn An Ninh dŏ trại giam công an tỉnh Đắk Lắk. Snăn bŏ mtam yơh. Snăn leh anăn msĕ si drei ƀuh hlăm ti ƀuôn Y, xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai, ƀuôn sang ih, ti krah gŏ sang ih, drei ƀuh msĕ si ñu ngă jhat. Si ngă ñu ngă kơ amĭ ama drei tinăn. Ih ƀuh yơh, msĕ si kơ ƀa jai anăn. Jih klei anăn, ñu ngă kơ ayŏng adei ih, ñu krư̆ đăl ayŏng adei ih. Nao čuă čhưn, Yuăn lač nao thăm nuôi, nao ba mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, amâo brei ôh. Ƀiădah jih jang klei anăn ñu mplư ih, si ñu lač, brei ih wĭt nao mă prăk kơ đại sứ quán ih. Snăn kâo čang ih êmuh ih, leh klei anăn čang kơ ƀuôn sang thâo. Leh anăn kơ klei truh, kơ klei ñu ktư̆ juă ti krah ƀuôn sang ih anăn dih. Amĭ ama găp djuê. Kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mduôn tơ mơ̆n ƀuôn sang. Blŭ ktang. Ƀu djơ̆ lĕ sa boh sang kâo. Yuăn ngă. Tar ƀar lăn ala ƀar lăn ala tơngư tơ anăn. Djơ̆ leh. Tơdah lĕ tơmô Yuăn trŭn nao ƀơi anăn lĕ ƀuôn sang ta mă mơñai. Djơ̆ leh. Leh anăn ta ngă hmam tiê mơ̆ng đưm đă hlâo tơmô mâo tơm krư̆ ta ôh. Tơmô rai Yuăn klin anei trŭn nao ƀơi lăn ala dih. Ĕp lăng, djăp mnơ̆ng ta ta ngă. Ñu mă krư̆ jih. Ñu đĭ pơdih klŏng lăn ñu thu abih. Mă anak mnuih mnăm ta sĭ čar anei, sĭ čar dih. Tar ƀar mnuih lăn ala anei thâo leh kơ dră Yuăn klin anei, ktư̆ juă, blah mă lăn hmai, djuh pơdjai met wa khua mduôn tơ mơ̆n ƀuôn sang ta. Tơ mơ̆ dră anŏ, mơ̆ng sang anŏ, yơh tơlơi, nao ƀơi sang anŏ, ngă kơ ayŏng adei amĭ ama. Ñu lač anei. Ñu lač brei mă ju wĭt. Lač mă brei prăk. Mă prăk ƀơi đại sứ dih. Đại sứ quán anei. Đại sứ quán. Ñu lač. Ti đại sứ quán mă anăn dih, kâo êmuh đại sứ quán Bangkok anei, anei ai ñu drei tơ anei. Ƀơi anăn yơh, ƀă anăn ai ñu lač. Mă anăn yơh. Ƀơ mă prăk si ngă anăn. Ñu lač mă, mă prăk anăn lĕ. Brei wĭt, wĭt tơmơi tơmô krư̆ ôh. Anăn ñu lač. Đĭ tơ phiơr wĭt. Đĭ tơ phiơr wĭt. Wĭt. Leh anăn dua tlâo dơ̆ng, tơdah lĕ mă ju ƀu wĭt. Mơi ƀă công an Thái Lan mă yơh anei. Arăng tui duah yơh anei. Sẵn sàng ngă yơh anei. Ñu lač mă yơh. Pah abih leh ñu lač, pah abih yơh. Brei mă mơ̆n abih, brei mă yơh. Mă ju, ñu lač. Anei brei mă ju wĭt, mă prăk tơ đại sứ anŏ Việt Nam anăn. Brei wĭt. Hei lĕ brei wĭt lĕ mă krư̆ adơi kâo lĕ ƀu pơwĭt ôh lĕ. Čang kâo wĭt lĕ. Ih mĭn lăng. Tơdah lĕ ñu pơwĭt mă hlăk anăn ta thâo tin. Djơ̆ mơ̆ lĕ. Djơ̆ mơ̆. Tơdah ñu čang kơ ih wĭt ih. Brei ƀu wĭt hĕ adơi mă hlăk ih hlâo. Ti công an, công an Gia Lai ih. Gia Lai Krông Pa lah. Krông Pa ih. Ih Trương lah. Ih Trương ih. Brei ñu ƀu wĭt hĕ mă hlăk. Leh anăn ih wĭt. Djơ̆ yơh. Ơ lah. Kâo tŭ mơ̆ wĭt. Anăn kâo ta tin, ta ƀuh. Ih ƀuh. Leh anei mă krư̆ sang anŏ kâo lĕ brei kâo wĭt lĕ tơmô krư̆ ih mĭn lah. Ih ƀuh ñu mplư kơ. Dŭt dui mplư riêng. Djăp anei, djăp mnơ̆ng ta lah ta ƀuh yơh. Dŭt dui mplư riêng. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei Yuăn mplư ih. Anăn ih thâo lač đăm hmư̆ ôh klei ñu blŭ dlăng kơ bruă ñu ngă. Bơ adơi ih lĕ ñu krư̆ leh. Truy nã gơ̆ đàng hoàng. Anăn dŏ bruă gơ̆ ngă dŏ ƀu čơbai. Djơ̆ leh, djơ̆ leh. Djơ̆ ôh ktư̆ juă gơ̆, ngă jhat kơ gơ̆, ăl gơ̆ đăo Aê Diê, leh čang mă pưh hma gơ̆, ih ƀuh yơh. Čang mă hĭ dih mô tô jet ƀa ja gơ̆, dlăng duah ƀơ̆ng huă đĭ kyar ƀuh yơh. Kơ gŭ tơ anăn, mâo mâo mă ôh, mâo găl dra mă ôh. Mă hĭ gơ̆ anăn, lač chống người thi hành công vụ. Ƀu čang mă ih dih gơ̆ si thâo găl, gơ̆ ih dih gơ̆ čan đak leh, ih dih gơ̆ tlĕ tlĕ mă. Ih dih gơ̆ nao pưh hma, kai hma. Hma anăn kâo hmư̆ ƀa ja lač. Đuh dơ̆ng mơ̆ adŭn kơ nuih ai đưm năm 70, 71, 72 dih. Ka mâo Yuăn anăn lah. Ka mâo Yuăn ôh, čang nao thu hĕ. Anei drei ƀuh dŏ Yuăn ktư̆ juă ƀuh yơh. Leh anăn lĕ brei ih wĭt. Bơ brei ih wĭt bơ adơi ih anăn tơ sang mnă mâo wĭt ôh. Djơ̆ lah. Brei nao mă prăk đại sứ. Snăn jih jang ƀuôn sang drei kâo dôk mĭn tah msĕ snăn ƀuôn sang ư ih pa knap mñai hruê anei. Nao mă wĕ prăk kơ đại sứ ti Sài Gòn ih. Đại sứ Việt Nam ti Sài Gòn, đại sứ quán anăn. Ƀuôn sang găp djuê êpul ah. Ñu brei hmei nao mă. Nao mă prăk anăn jing hmei ư ih pa, bĕ hmei dôk kơ anei ñu brei mă. Bơ tơ ih tơ anăn kơ ƀa jai dưi mă ih ƀuh yơh. Bơ lĕ tran tơ lĕ mă krư̆. Lĕ mă čăm mă biêng. Mă eo mă mơi. Bơ lĕ ta dôk tơ anei lĕ. Brơi ta mă prăk ƀơi đại sứ, ih mĭn kơsem lĕ djơ̆ mơ̆n anŏ Yuan dĕt dar mplư mplač anŭn. Dŏ anŭn jing kơ lơ Yuan klin čăk pim djai drơi. Drơi lĕ ñu pia ih kâo drơi ƀuh yơh. Mơnŭ anŭn, mơnŭ dlê lĕ drơi. Dleh ñu mơ̆ mă. Ih ƀuh mơnŭ dlê. Ih lĕ ih ƀač ƀui, ih dưm hĕ, dŏ hluăt pŏ, đa ih dưm mơnơ̆ng ƀơ̆ng ñu mơ̆ ƀơ̆ng ih ôh. Kơnơ̆ng ƀui juă anai ñu mơ̆ thâo ƀuh anŭn djŏ. Snăn mơ̆ drơi jing mơnŭ dlê ñu mơ̆ thâo mơ̆ mă ôh, ñu mơ̆ plư jing. Ih ƀuh yơh. Ƀing ñu anŭn lĕ jing dai đeh drơi tơ Việt Nam amĭ ama găp djuai drơi tơ ngăn ñu lĕ ñu mơ̆ lŏ čang ôh. Ñu bóp lúc nào bóp, ñu djai lúc nào djai. Ƀiădah jih jang tơlơi ñu ngă hrơi anai, thế giới arăng lên án, ôh sĕ si kơnuai anai. 190 quốc gia arăng dŏ lên án Yuan kơ tơlơi phat đĭ anai, ih ƀuh yơh. Ñu lač drơi pirate. Ƀiădah ih lăng anai drơi nao mơnah ñu tơ Hà Nội dih hă. Nao djai ñu tơ Sài Gòn mơ̆ mơ̆ ôh, lŏn hrah kơnah mơñai čar Đêga Yuan mă či leh. Yuan tŭ juă snăk sơưn tăm yơh, sĕ lĕ kơnuai, boh tâo drơi jih mơ̆ ñu dŏ ƀiêng tơ Gia Lai. Mrơ̆ng drơi dlê, drơi hlô, mơnơ̆ng drơi ia, drơi khuôt jih mơ̆ tăm yơh. Mơ̆ lŏ mơ̆ dŏ mơ̆ ôh. Kơ ih đĭ ih deh ƀơi lăn klông đu ih 8 triệu, 10 triệu. Ih deh phŭt phŭt anai, hơp drơi ñu Honda. Ih lŏ dih hơdip mơ̆, mơ̆ mơ̆ ôh. Pơ lĕ, ih deh ta blơi lĕ, ñu lĕ dơ ƀơ̆ng thu lĕ. Biăm ñu lĕ, chặn đường cướp của ñu lĕ hă. Biăm ƀing ñu chặn đường giết người cướp của kơ ta lĕ. Biăm ñu lĕ, tơ ta lĕ ñu pơm lĕ, ñu dùng nó bằng luật. Tơ luật ñu ngă lĕ, luật cướp. Luật ăn cướp nă. Luật ăn cướp djŏ lĕ. Luật ăn cướp nă. Hrơi mrơi lĕ deh. Hrơi mrơi sĕ ih lač anai dih. Ênguôt tơdơi mơtam yơh. Mơ̆ lŏ dač ôh tăm cướp tăm yơh. Gơ̆ anai lĕ, gơ̆ anai mă bruă ti anôk Lâm Đồng dih, Đắk Nông dih. Pĕ tiu. Pĕ tiu anŭn lĕ gơ̆ hmâo pĕ tiu anŭn 2 mlan. Gơ̆ hmâo 15 triệu ƀun brơi gơ̆. Đa gơ̆ hmâo 10 triệu, đa gơ̆ hmâo 5 triệu. Digơ̆ rơma čô. Ƀun brơi anai, laih anŭn Krông Ana dih. Ƀun Kô Hma ƀơi anŭn dua čô. Laih anŭn ƀun Nia Sah sa čô. Laih ƀun Pur sa čô, rơma čô, mă jih prăk digơ̆. Ih lăng anai tơlơi blŭ digơ̆. Djŏ lĕ ênguôt. Anai, mŏk tui anai kơ lĕ. Anai. Anai. Ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀing ñu, đăm ñu lĕ ta pơrat, ih ƀuh yơh, ƀôn sang hrup anŭn yơh. Anai. Ih ƀuh yơh. Ƀơi teh dương năm tăm yơh mă prăk anai, ih mĭn lăng. Si ih ƀing ênguôt mă. Anôk ƀing se anai gơ̆ lĕ. Ih ƀuh yơh, mă prăk anai. Ƀuh yơh, ƀơi teh dương năm tăm mă prăk. Si ih lŏ thâo hơdip mă. Ih lŏ thâo dưi mă, ih lŏ thâo jing mă. Anai. Anŭn jing jih jang. Ih ƀuh yơh. Anai. Ƀuh yơh. Anai kơnuk kơna anai lĕ, cộng sản anai lĕ, si ngă Joseph Lee Bush lač. Tổng thống Mỹ lač. Các quốc gia gian ác, trục quốc gia gian ác, liên minh ma quỷ, hlơi hlâo Nga, Trung Quốc, Iraq, Iran, Afghanistan, Bắc Triều Tiên, Cuba, truh Việt Nam. Ƀuh yơh, ti ñu ai. Ih lăng anai gơ̆ nao mă bruă, tơh phao pơkŏ gơ̆ hlăm ih teh dương năm. Mă jih prăk. Mơ̆ phao gơ̆, mơ̆ ngăn mă, gơ̆ mơ̆ prăk. Ƀuh yơh. Thŏng kơ dah anai, phao anai, mă jih 15 triệu, 20 triệu, ƀuh yơh. Čŏk hia. Anŭn drơi ƀuh ñu lač drơi pơrat, chính cộng sản pơrat. Chính cộng sản pơrat lah. Ƀai anai, yang tơ met wa ta ñu pơđăm čĭ pơđăm an. Kơ ngă đĭ lĕ ñu hơdơ̆ng lĕ ta dơ̆ng mơ̆ khủng bố. Anai. Ta ƀuh ta khủng bố lĕ. Pơpă lŏn khủng bố lŏn ala ñu. Lah, nao mơnah ñu ta Hà Nội dih. Ñu nao mă lŏn ala ta, ñu đĭ truh pơ sang đang hma ta, truh lŏn ala ta dih. Lah. Ih ƀuh truh met wa khŏm tuan ta. Djŏp anih, djŏp nong. Anai. Ih ƀuh tŭk lŏn ala ta lĕ klĕ sang krư̆ lĕ krư̆ ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu ngă. Lah. Ih ƀuh mơ̆ ñu ta ñu nao dŏ pơ ta. Ta khăp ta pap kơ ñu brơi lŏn ala dŏ. Ih ƀuh ta mĭn ñu mĭn thâo ăk lĕ hrơi, anŭn lĕ abih bang mơnuih đa tơngan lĕ, ih thâo khăp ta čem kơ Yuan. Ta thâo čem kơ ñu dŏ tơm ta mơ̆ng đưm dih, truh ƀơi anai. Lah. Ih ƀuh ta tĕ đuaĭ ñu hă. Tơ ñu dŏ tơm ta anai ñu ngă. Ñu ta anŭn lĕ, kơyâo pơtâo ta ñu mă abih. Đưm hlâo ih kơyâo ih pơprŏng, hlâo mơnơ̆ng ih lu. Laih anŭn boh tâo ih tâo, hơđong hĭ anai ñu ngă. Ñu mă abih, kơyâo anŏ yôm yôm laih anŭn, truh abih ta mă hĭ anăk mơnuih ta dơ̆ng laih anŭn. Sĭ lĕ phă hĭ boh tâo ta ƀĕ abih lĕ ih ƀuh krư̆ ta dơ̆ng. Ih ƀuh ta đuaĭ anai dơ̆ng lĕ ta ñu lĕ ƀing lơi ƀing ñu lĕ. Ƀing anŏ lưu vong ñu lĕ. Phản động, lưu vong, bán nước ñu lĕ. Ƀĕ đơi lĕ lưu vong anai lĕ. Čeng lu lu dơ̆ng lưu vong. Lah. Yơh lĕ. Kâo čeng ƀai anŭn kâo čeng. Lah. Lưu vong ƀơi kâo. Lưu vong hĭn. Hrơi ƀâo, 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 laih anŭn jih jang drơi, ih Đêga tui, mluk khă kơ lu dih. Gu khă kơ ngŭm. Tập trung lăng pơmĭn ană tơlơi Yuan klin tŭ juă plah mă lŏn čar Đêga drơi. Lĕ thâo bruă ngă bruă, lĕ điêt bruă điêt prŏng bruă prŏng. Iâu aduôn ai iâu Liên Hiệp Quốc brơi arăng mkra, leh brơi arăng plĕ bom kơ kơnuk kơna Yuăn klin. Ƀuh yơh. Plĕ Hà Nội đi anŭn. Nhà cầm quyền cộng sản Hà Nội tơ anŭn mơ̆ arăng plĕ. Arăng lač leh. Snăn anai, snăn drơi čang. Yang ngă kơtư̆ juă drơi hrăp leh. Nah mdjiê drơi hrăp leh. Ih ƀuh yơh. Snăn ang anai drơi bi mdjiê hĭ ñu dua tlâo čô hŏ. Bi mdjiê jih ñu tơ Dak Lak anai, drơi kăn soh leh. Mơ̆ djŏ lăn ñu ôh lăn drơi. Ñu hrơi dôk lăn drơi, ñu phải tôn trọng drơi. Ñu phải nể drơi. Hrơi dôk lăn drơi mă krư̆ hĭ drơi, hrơi dôk lăn drơi bi mdjiê hĭ drơi, hrơi dôk lăn drơi mnuih kơnhâo mbruă drơi sa ih thim ƀuôn yă anŭn, giám đốc bảo tàng bi mdjiê leh. Ƀuh yơh. Ih Muan ih Ñuôl ca sĩ, đầu độc hĭ, hluh ih hung prôč. Ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh. Mơ̆ djŏ ôh. Anŭn anai Đêga dui. Krô Yuăn tuh ia, mda Yuăn tĭ năt čăt jing Yuăn bi mdjiê ƀun plei Yuăn dôk mưč tĭ rĭč Yuăn čuh čuč. Snăn yơh, Yuăn ngă kơ drơi ƀuh yơh. Tơdah kơnhâo mbruă bi mdjiê jih. Drơi mưč lĕ lăn ala drơi ñu mă jih drơi kơnam ñu kăp mưč. Snăn yơh, jih jang klei ñu kơtư̆ juă anai. Drơi hmăng hmưi aduôn ai srăng mkra, arăng lač leh anăp anai. Tơdah ƀing kơ thâo anai ñu lĕ Lê Wong ñu lĕ, ƀing kơ ƀô̆ ñu lĕ. Ƀing kơ ƀu thâo lĕ ñu mưč ñu brưh. Ƀuh yơh, ñu ngă. Bruă ñu anŭn. Ih klei dui mlŏ soh. Krô tuh ia mda tĭ năt čăt jing bi mdjiê ƀun plei dôk mưč tĭ rĭč čuh čuč. Ƀai anŭn anai. Mlŏ soh. Anai tơlơi Yuăn Jrai, anŭn ƀing Êđê Jrai, Mnông Hnar Jrai, Jrai, anăk Jrai ƀai ta sa ai. Ơ lah. Brơi abih bang ta gum gôp sa pran jua sa ai rơbit. Ta lăng wĭt ană plei pla mơnuih ƀôn sang ta arăng dôk ngă, tleh tơnap bruă. Tơnap anai. Djŏ leh. Anai ta dưm ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta đăm kah tơnap hĕ djŏ, brơi ta gum gôp. Ta thâo črông sai ƀut anai rai. Ơ lah. Khăp kring anai rai bruă ta. Ơ lah. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh duah kơ abih bang met wa kơ mơduôn wơ̆t čar Thái, wơ̆t čar Việt Nam, wơ̆t Thái Lan anai. Čang kơ ta thâo min, thâo sa rĕt lĕn, sa pran jua. Ơ lah. Ta lui pơk, lui sang, lui amĭ ama, lui lăn ala ta. Ta đuaĭ. Yơh mơ̆. Yơh lah. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh duah kơ abih bang. Snăn tui si kâo ƀuh mơ̆ huĭ dêh. Hlâo dêh arăng mkra mơ̆. Hlâo dêh ñu kơdŭn đuaĭ mơ̆ thŭn kơ ñu jih leh. Ih lăng hrơi anai aduôn ai lač.